Welcome, VAC, Voice Against Corruption. Time pa time te koina video ekta ekta bonai na moi na chari ase. Aji apni khan etu thumbnail te dikha nishina ekta topic opor te kotha kobo karne moi khan laga sir Kahoto Chese aro sir Imna Along, tai jun laga ekta comparison nishina video example karne etu moi loi ase. Moi sir Kahoto Chese, tai ke tu dui bar tin bar log paise. Olop tai kinaka ase, olop moi jane. Aro sir Imna Along ke tu moi etia tak ek bar bi log pa nai. Aro chance bhal ase, time bhal paise koile tu ek bar log pabole mon jai ase. Tai jun bi Naga youth laga, aro Naga youth karne ekdam inspiration dangor duita leader ase. Hoile bi, tai jun major te bi, etia Imna Along sir tu elected members ekta ase. Aro khali Nagaland ekla nohoi na, moi khan India ke bi tai tu well known manu ekta ase. Hoile bi ketia 145 assistant professor etu appointment la opor te last week pra 20 jun etu protest kuri kena ena thaka time te alag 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 kotha koa etu dikhi thake. Apni khan ke topic ke nagusa ke de ekta example karne ekta duita line kobole mon jai ase. Example karne etia koa nishina Kahoto Chese sir aro Imna Along loi ase. Example, tai jun football khelibo karne public moi khan ekta manager ase, aro moi khan team laga ekta captain ase, public moi khan. Aro football khelibo le tournament ke loi jai ase. Sir Imna Along tu mustu bi mustu ase. Aro tai tu football iman na pare. Example, reality la nohoi. Aro sir Kahoto tu physical bi fit ase. Aro tai football bi bishi pare, khela bi bishi pare. Hoile bi, background laga, ki ki poisa toka, tai la family, baba, background ki ki sai kena, moi khan Imna Along sir ke football khilibole dise. Para tu tai napari thakibo, hoile bi tai ke football khilibole dise. Hoi, para nai, tai football khili jaise, match haraise. Etu match hara piche te, camp te jai kena, club la camp te jai kena, Kahoto Chese tai bhal ase. Tai khilile bhal ho thaka, kiman bi koile bi kam nai. Kile mane, apni la team tu already harai kena ase, loss hoise. Apni khan ke, Naga manu khan ke, ketia 145 assistant professor appointment opor te protest kura time te, bishi intellectual khan kandi kena, dukh pai kena, bishi din sacrifice kura etu dikhi ahise. Hundred and hundred youngster khan, educated khan, tate jama hoa laga toh 145 assistant professor etu post karne jama hoa niki? Etu post moi ki paile bhal koina jama hoa niki? Etu ekta bhabna kure. Aro etu hundred and hundred manu jama hoa time te khali 145 post by chance paise. Ena protest kura pra government pra tai khan ke dise koile bi khali 145 te pabole ase. To remaining tu ki kuribo? Aro Nagaland ekta system ase. By chance enaka jama hoa major te bi kunba kotha bishi para aro kunba bishi jana manu khan ke chup kuribo karne tai khan ke service di dise. Remaining tu ki hobo? Nagaland te corruption koa time te alag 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 level la corruption thaka time te moi khan ekta unity na thake. Enaka time te social media dikhise, public khan kile support kura nai? Public khan bi support kuribo lage. Actually support kuribo lage. Hoile bi uneducated public khan itu ke protest kurise koile, itu ke support kurise koile, tahan ki pabo? Tahan to 145 itu assistant professor la job to pabole sapna ke bi nai to. Tahan laga capacity itu nohoi, tahan to likha pura nai. To kile support kuribo? Itu moi khan Naga manu la thinking ase. Itu moi khan Naga manu la bhabna ase. Public khan bosti level laga, chutu mutu development laga, ki ki scheme laga, department laga, itu kotha koa time te educated manu kile voice kuribo? Kile mane itu tu bosti manu khan laga ase. Itu tu huru laga ase. Moi tu likha pura manu ase. Kile support kuribo? Itu moi khan la mentality ase. Eneka students khan kandi, kandi, kandi kena din rat Kohima te alag alag district pa jama hoina etu dikha time te bhabna bishi olai. Aji apni kandi kandi kena eneka protest kura toh, eneka jama kura laga toh, khali 145 post karne apni jhagra kura laga ase koise koile toh, hoi, apni ke pabo pare. Age te koa nisna, 145 jun ke etu post bi dise, example. To remaining toh kanda toh narukhibo toh. Aro aji apni kanda pra, apni etu 145 major te apni ke vacancies paise. Apni la bhai bi kali kandibo. Apni laga bhuni bi kali kandibo. Apni laga bacha khan bi aro apni kanda nisna kandibo. Kile? Moikhan la society e, moikhan understanding bishi weak ase. Example moi koi ase, leader choose kura time te. Duita example moi koise. Ajikali koi ase, Kahoto sir toh Superman ase, tai toh ekdam jana manu ase, para manu ase, good leader ase koi ase. Imna Along sir aro tai jun compare kuribole jaga toh nohoi. Kile mane constituency bi alag ase, manu bi alag ase. Hoile bi ketia moikhan leader choose kura laga, kun ke bhal leader kobo koa time te, etu duita bi ekta example karne compare kuribole mon ja pra moi ena compare kura laga ase. Kile koi ase, ketia Kahoto GC sir, tai bi election ke contest kurise toh. Aro tai ke toh, moi khan pra toh, Naga manu pra toh, moi la constituency bi nohoi pare, tai la constituency bi nohoi pare. Hoile bi, moi khan la mentality pra toh, tai ke toh elect kura nai toh, tai ke toh power dia nai toh. Tai para manu ase, tai jana manu ase koise koile toh, tai ke toh game ke ground te tai ke toh jabole dia nai toh. To, tai kiman koile bi ki kam ase? Aru kiman biya hoile bi, apni pra biswas kurina tai pothaise toh, tai pra kuribo toh. To, Naga manu khan, first te, moi khan ekta ekta bimar ke kandi thaka, itu bhal hobo na, na moi khan system te he change kuribo karne bhabna kurile bhal hobo? Itu dangor question ase de. Alag jaga te alag kandi ase. Aji apni kandi ase, kali moi kandibo, next din tai kandibo. Apni kanda time ke tu moi tu eku care nokore. Moi kanda time tu apni tu eku care nokore. Ena hoise koile moi la unity kia ase? Hoi to, Nagaland to corruption ase to. Bishi corruption ase to. Olop nohoi to. Aro khali ekta laga nohoi to. Ketia etu backdoor appointment 900 something police laga koa time te bi 25 jun pra etu case to file kurise koina hunise. Moi to najane. Nagaland te khali 25,000, 25 jun hi etu backdoor ke against kura naki? Aro etu 900 police khan, backdoor khan etu hatai dise koile 25 jun hi dalibole ase naki etu la chance te? To baki remaining to ki kuribo? Tai khan kiman pressure te thaki thakibo etu 25 jun, moi feel kure. Tai khan ke moikhan support kurise? Educated manu khan support kurise? Kura nai. Moikhan nokure. Kile mane, etia educated manu khan to police post ke khetabole nohoi to. Aru etu police post karne, police backdoor appointment karne fight kura khan to, etia laga 145 assistant professor laga etu job appointment laga kotha koa time te support kuribole nai bo to. Kile mane tai khan to graduate bi nai pare. Tai khan to etu la capability nai. Aru bosti manu khan to, aru bi repeat kuri ase. Bosti manu khan to etu kile support kuribo? Tai khan ke eku pabole nohoi, tai khan to likha pura bi nohoi. Etu nisna apni bi likha pura manu hoi kena, apni bi jana manu hoi kena, bosti laga problem apni voice kura nai to. Apni bi etu chutu mutu alag problem te voice kura nai to. Etu pra aji apni kandi ase, kali moi kandibo. Eneka thakise koile moikhan society change nai kuribo. First te moikhan society bona, leaders bona, etu moikhan janibo lage. Etia moi ke eku nai pare. Moi la family background nai pare. Hoile bi moi la bhabna, moi la sapna, etu ke moi dedication di ase, etu ke moi mon di ase. Ena kuru mon jai koile tu, etu khan ke chance dise koile moikhan age jabo to. Etu tu nohoi. Already moikhan piche te galti hoi kena ase. Moi, VAC, Voice Against Corruption, chutu level te. Kile mane likha pura khan to, jana khan to, pastor missionaries khan to, church nisna ke dangor dangor platform te chance pai de. Aru likha pura manu khan to ekdam dangor dangor function te chance pai. Hoile bi, moi khan nisna, kumdi likha pura, kumdi jana manu, huru manu khan to alag eku platform napai. Etu karne YouTube channel, ajikali laga social media, etu ke huru level te nijor para bhabna kura share kuribo koina Voice Against Corruption koina channel ena khola laga ase. Moi biswas kuri ase, kiman jon jani ase, kiman jon huni pai ase. Moi khan sob bhabna kurise koile society change hobo ni koina. Moi khan eki logote unite kuri kena sob te voice kuribo lage. Professor laga post bi hobe, police laga post bi hobe, peon laga post bi hobe, public laga ration laga case hobe, public laga etu job card chutu mutu laga case hobe, ki corruption ase, etu logote eki logote voice kuribole moi khan society change hobo. Aji kanda para change hobole nohoi. Moi khan sob dimag eneka bhabna kurina, dimag eneka bonaise koile society change kuribo. Etu karne moi khan la youngster karne, Naga society karne, aro bishi proudly hotai koi thake, Nagaland for Christ, Christian manu ase, moi khan ke teaching strong ase, moi khan ke spirit, moi khan ke work kuri ase, moi khan bi ekjon ekjon ke biswas kuri kena, ekjon ekjon ke huni kena, ki bia ase etu bisaribole try kuri kena, bisari kena, sob manu ekelogte voice kurise koile hi, moi khan Nagaland la society tu change kuribo ni koina, ekta example karne koi ase, duita leadership, social media dikha para. Etia kun huni pai ase, tai khan bi moi ke naam loise niki, moi ke target kuri ase niki koina bhabna nokuribi. Duijon bi leader, bhal leader ase, moi jane eneka galti, alag line ke nalobo koina. Etu karne moi share kuri dia ase. Bia jaga thaka ase koile toh moi ke maaf kuri dibi. Aru apni khan etu bhal lagi ase koile toh apni khan advice bi lagi ase. Aru apni khan la support bi lagi ase koina etu kotha bi janai di ase. Thank you all.